Sedana luaran cita. Dumadak wénten pasuécan Ida Sang Hyang Prabu kawit digelis. Somya. Somya Ida Betara Siwa kawan. Bakal punah sakancan lara roga. Pang prasida punah penyakit ané ada. Bekas. COVID-19. Ratu, terus, terus. Oh, pinaka putra Ida Sang Hyang Widi. Lokan umat Purwa yang laksana pringanika. Ina kira kira pringanika umat Purwa. Beli. Lampah Ida Sang Hyang Danu Nata Nurwani. Sampun, sampun. Sampun siaga, Siti. Ayah tangkil ring palungguh. Ya. Adiang punapa katon badina Sang Hyang Danu Nata Nurwani. Aduh, ampun, titiang pun swabawa dué. Kapinangka karunya ces. Menawa wateking buta putih, alu kali rencangan Paduka Betara. Rap sira, makasami. Yang paling, paling Betul, dari sepemedal Paduka Ratu Betara. Nata Nurwani lawan Sang Hyang Danu Nata Nurwani. Wah. Wah, iya. Oke, oke, oke. Kayak gitu. Wargi doa sira Sang Hyang Danu mungkin. Kang kita pekayunan. Apa pangemitannya? Napi mawi dengan sapunika? Ida Wagena Wirasa lawan sira serapan pengapruyan. Sida, Bapak Minang sareng parekan sareng kalih. Iya, Déwa Ratu Menika. Déwa Ratu. Sing ada banyak-banyak yang itu. Ya. Yén maring wana tala paya-payan siapa kata. Ida Sang Hyang Kesari. Sang Hyang Kesari. Sang Hyang Narasingha. Narasingha saja deh. Hah? Iya. Waduh, kamu. Aduh, ya. Hai, hai. Hai, hai, hai. Yén maring segara paya-payan siapa kata berkesir Sang Hyang. Iya, iya, iya. Iya. Wih, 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 Sang Hyang. Sang Hyang, wah. Sang Hyang Baruna. Nggih. Panguasa nguasi kanan segara. Inggih, panguasa nguasi segaranya, Ratu. Ris, ris. Tarik Ida Sang Hyang Adi. Nggih. Tumbén jani nepuk bawang masih lengar. Bener ke Mas Dinas? Ada saya. Bahasa Inggris ipun. Apa lagi? Bener ke Mas Dinas? Ada. Kapasitas. Hah? Konsultasi suat. Apa ini? Sama. Betara Gedung Kajen Dingin. Nggih. Nyén kajen dina kanti jemur karena. Tuh, wangi. Nyekala. Nyekala, Ratu, Ratu. Sini jadi gitu. Iya, iya, sampun. Bro. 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 Senam kocok-kocok aja. Bro. Awan. Misi. Betara kajen di senam kocok-kocok. Jadi benar. Senam kocok-kocok. Hah? Sedangkan pengantar yang mingkini penyakit. Nah. Ingat temu ujar tiru Sang Hyang Kanu Kaiwanta. Nah. Melaku pesan jadi. Apa kang mimikannya ning ulun tumudun bukaya mangkin. Apa mawiné manira teka nabak seki buka jani? Apa mawiné Ratu Batara? Mapan ada pisangan tiru Sang Hyang Beli Semaya mapan. Mapan ada minakadi pasemayan itu Sang Hyang Beli Semaya. Pisamaya. Pisaman Sang Hyang Beli Semaya. Inggih sapunapi? Lamakana sadinaning mangkin ulun wiprayu tumuju aning mercapada mapan. Pang presida, ida tedun ka mercapada, di. Oh. Yang mingkini kadian punaku pengari kumat perlu, bukan mati. Titiang jaga nyareng panitia. Jadi ngiring, Ratu. Yang tulis mangkana bagi tu doa tiru Sang Hyang Kanu. Ayo. Oke, oke, oke. Sayang kita silih. Apa nih? Aku master gedis. Aduh. Sing dadi gitu ewer ngene Batara. Iya. Enak kudu lepas dina tengah kada munjuk pada ini. Wis. Hei, itu aja. Hei, sat, sat. Sampai beci-beci itu baru jalan. Kan geger. Betara. Betara, yang penting sing becik geger. Sorry, sorry. Jadi orang sorry. Ayo, mau. Ah, ini. Betara, kaken sini nih. Betara, Betara, Bandung. Ah. Daya ipun. Sing bisa. Daya ipun mengkilin mrika, icén tugas, cang sampun boleh. Nggih. Sinuwun Nanda Pendekar. Ayo, sahabat Nanda Pendekar. Sebenarnya kata. Gimana Nanda Pendekar? Nanda Pendekar. Pangkayan masuk. Adi nyun tadi. Sama dengan. Ayo, sini, sini, sini. Terus. Terus, terus. Wis ratnan kowe. Wis kene. Wis, wis. Ya. Lapan tunggal perlu yang main kene lawan kumpulan. Ini wajar tuan. Nggih, nggih, nabi. Nggih, Gusti. Memang penuh lah, penuh, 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 penuh. Titiang jaga ngiring mangkin pamargan Palungguh Ratu. Lemah panu sidu tumundung nanging mercapada iki. Jaga. Presida. Mercapada. Mercapada. Apa kami mitanya? Imulun tumundung nanging mercapada. Dinawi dengan sapunika. Maka anu, oh, kabar kebering tanah jagat. Nah, neng lanang gumi gering, neng lanang gumi kekeneng sasar. Napi mawinan? Apa kami mitanya? Napi mawinan? Mapan anu, tiru Sang Hyang Durga waning mercapada. Nah, jo Sang Hyang Durga mercapada. Angawi merana waning mercapada. Karena sing kanang. Masih. Nganing aryaning merana dini di jagat. Mapan wenang duga, tiru Sang Hyang Durga. Angawi malu ketatwane jagat. Apa mawinan Ida Sang Hyang Durga ngawe malu di gumi? Mapan anu pisangan tiru Sang Hyang Siwa, menawa anu wong akan menget kening gede. Nah. Mapan ada i manusa dadi sing inget kene apa ya? Ida Sang Hyang Widi. Wenang rinang tiru Betari Durga nata ngantuk. Nah, Ida Betari Durga bakal icen mami danda. Iwaro yen sampun nginget manusa tunggal wonten tinggi. Yen sampun minakadi eling ipun panaken ring Ida Sang Hyang Widi. Wenang aturan wali wonten Siwa. Jo jani anggon bebuktian. Bilang jejlembung sat. Teken Ida Sang Hyang Brahma Kawi, bilih-bilih ring Ida Betara, tatkala ditu bumi bakening kepanesan. Inggih, kagering. Makan umat, sila, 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 sila. Nggih, lurus ya, daerah. Lu Raga jukung bebakeng kelai-kelai. Asing di Mekar, asing di Nganyung di Permatang. Kejang mentas. Asing kesandung kita, asing kejur bah. Jembah saya kejang saya kejur. Yang itu lagi pembayaran. Terus. Ya. Menawa sampun rauh ring wewidangan Hyang Batara. Sampun rauh kiri-kiri pemudangan Ida Batara. Sampun rauh kiri-kiri. Anu aning tengah sétra. Oh. Wénten riki, kiri sétra pembacan. Wonten buta putih kala-kala rénggawan penyangkut. Aduh. Buta kala, buta putih waseng rénjang itu Batara. Oh, iya. Iya, iya, iki sira nana kinarika. Sang Hyang Danu Prabda ngari wonten ing wisman. Aduh, Betari. Wamicang ugra titiang purun tangkil ring pepadang Palungguh Betari napak siti titiang. Déwa kasamu atenu yayat iki sira nana kinarika Prabda iki. Kémaon awegan, ampurayang, ampurayang, ampurayang kitali. Yanten nimitani anenak ngudun piwanika. Mapan anak kinarika sampun prapta ning wisman. Yén kabilih kangkat titiang tangkil mriki, boya ja pacang pramada. Sakémaon titiang ngawa para dibian para Déwatané makasami paucuk Sang Hyang Trisnaya. Mangda wusung pecak Ratu Betari ngawe gering ring jagat. Inggih, inggih. Inggih, inggih, sangkat tedun. Mangda tedun, nggih, Ratu. Urip sira, uri surup Sang Hyang Déwa Karya. Secara kerepek. Lu, iya, Tuhan, Tuhan. Wong rong kong Tribhuwana. Oh, tiang temeton sira yang kerja. Jemejep ke kanang sétra pemajangan. Ini pemandangan ini. Oh, iya. Kuntian kabinang wiatur kamani. Wibawané. Luar Gunung Mahameru. Oh, tenang, tenang, tenang. Sang Hyang Gana. Sang Hyang Gana. Ongkajang punapa kita tamiu datang? Nekengken dadi cening ngadak sara neken anak ibu tangkile. Menawa dana suwita karya. Benar. Ora kena kelawan sira iki. Mabudi apa cening teka mai? Yen dadi idih tutur, tutur keken ibu kenten panjahan ibu iki mari. Terus, terus, aturaken ing mari. Saksana. Sang tapi ayah ketinganan, ingan iku Prabu ing kene ya. Titiang wegah, Ratu. Inggih, pidangge masih sempat. Titiang, Ratu. Apa panimitannya? Yaya tinggi tiru Sang Hyang Anu Prabu. Mari wonten sira yang iku. Napi mawinan titiang peteng tangkil ring anggan ibu mriki serah pinareng mangkin. Napa nuru duane? Mongko yaya tinggi tiru Sang Hyang Anu. Dinutu dening sira Sang Hyang Tri Semaya. Duaning titiang kaduta antuk Ida Sang Hyang Tri Semaya mangda tangkil ring anggan ibu Ratu. Kéwala. Kéwala dudu prayuna wonten sira yang. Nah, wonten amantra, ten mangan wénten yang lenggana ning Lemah karna sidaning mangki, sira Sang Hyang Anu, sida anyupat laruh raga aning rata. Titiang mangda prasida nyupat jagat. Mangda prasida manggih menekatan. Pinunas Ida Sang Hyang Anu. Sajawaning ring Ratu titiang pinunas punapi antuk mangda sida kerta mawali. Duaning ring punika wantah pakaryan panjenengan. Nah, Ratu mangkin nyomia pang sida jagat titiang mawali kerta. Mangkana juga Batara Wisnu ngrati deleng. Batara Brahma ngrati topéng. Batara Iswara ngrati Arung Suari Nata. Ika mawinan Ida Sang Hyang Tri Semaya rauh mriki ketangkase. Ida Sang Hyang Brahma matemah topéng pas. Bang, Ida Sang Hyang Wisnu matemah. Ini Ida Sang Hyang Iswara matemah. Barong Suari asapunika. Oh, anggén titiang sedana. pada nyomiang. Ingatun sedanana cita palanguan Batara. Sajauhan cita palanguan né bakal anggo. Sing idang, Ben. Sing idang. Saben satunggil ada bebalih-balih, ah. Wali-wali, ah. Nah. Yén mingkini kadi aku ning pingan itu. Ingat barang melawan sira Sang Hyang Batara Singkar. Punika mawinang mangsa. Sang Hyang Kanu. Menawa cekita sampun weruh, ana gere, ana marang pada jagat raya. Mirib cening suba tatas gelas. Ada gering di gumi, ada sasab, ada brana. Nacanana wani ing ulun ngawi gering paring. Ah, sing dadi lén ketua, pagaé anak ibu. Apa mawiné kéto? Nggih, napi mawiné? Né anggon pabuktian, pang panjaké percaya. Di saja. Di kayangan ada. Kéwala, yan anda manusan nénten mainget paring Widi. Nénten bakti maring Widi. Irika, Hyang Durga wenang anadah, Hyang Durga wenang ngawajering maring jagat raya. Kulit bidan ya ada. Manusa sing inget ring Ida Sang Hyang Widi. Itu Ida Sang Hyang Widi. Apa buin bakal mau apus-apusan? Sing inget tekén Widi, sing inget tekén Ida Betara, ditu Ida Betara Durga bakal ngicén dana. Kocok. Mangkana juga, yan ada manusan éling bakti tekén Widi. Irika Hyang Durga natan menang, pangawé gering, anadah manusan. Yén ping prande, yén banyak itu subakti jeneng. Itu anak buku ibu bakal ngayom saisin. Adi nasihat. Yén di dalem dadi dewi. Ah. Nggih, patut, patut, patut. Wah. Yén ngintini pati satur peningan itu, mabenur natan mulut Islam. Nggih, patut, patut. Iwalo yén ngintini. Mapaning ulun Inutuh dening sira Sang Hyang Tri Semaya, kéwala kasama kena juga. Buat enak kepareng pingan itu. Ayo miu ikan. Merja pada menawa ana sasab kegerit nonton ing jagat. Ratu Betari, duaning puniki titiang kaduta. Aduh, Ida Sang Hyang Tri Semaya, mangda Iratu sareng jomyang minakadi, mangda jagat minakadi, napi watan kang kegeringan. Nggih. Loh, enak pakai. Gerak di kanan saatnya. Duh. Nah, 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 saidep cendinge. Saidep cendinge kawenang cendinge.